Կրկին կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, բարի եկած էք Տէրոջ տան եւ ներկայութեան մէջ։ Նաեւ կ'ուզեմ ողջունել բոլոր անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին Facebook-ի, YouTube-ի միջոցաւ։ Տէրը ձեզ ալ օրհնէ, սիրելիներ, ուր որ էք, կը լսէք խօսքը, կը կիսուիք եւ կը բաժնեկցիք, եւ շատերու, շատերու օրհնութեան միջոց կ'ըլլաք։ Տէրը ձեզ ալ օրհնէ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, ձեզ ալ օրհնէ, գիտեմ ձեզմէ շատերը կը կիսուին եւ խօսքը կը տարածուի, Տէրը օրհնէ ձեզ բոլորդ, փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա, հալելույա։ Կ'ուզեմ ձեզի կարդալ Առաջին Յովհաննու նամակէն քանի մը համարներ։ Ուրեմն Առաջին Յովհաննու նամակին 3-րդ գլխուն 19-րդ համարէն քանի մը համարներ ձեզի կարդամ։ First John chapter 3 from verse 19։ Եթէ կարելի է, ձեր մոբայլները silent ընէք։ Thank you, շնորհակալ եմ, եղբայրներ, քոյրեր։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ասով կը ճանչնանք թէ ճշմարտութենէն ենք։ Մեր սրտերուն համարձակութիւնովը անոր առջեւ պիտի երեւնանք։ Եթէ մեր սրտերը մեզ մեղադրեն, մենք գիտենք թէ Աստուած մեր սրտերէն մեծ է եւ ամէն բան գիտէ։ Սիրելիներ, եթէ մեր սրտերը մեզ չմեղադրեն, այն ատեն համարձակութիւն կ'ունենանք Աստուծոյ առջեւ կենալու։ Եւ ինչ որ խնդրենք, կ'առնենք անկէ, վասն զի իր պատուիրանքները կը պահենք ու իր առջեւ հաճելի եղած բաները կ'ընենք։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, հրամմեցէք, սիրելիներ։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Աւելի պիտի կեդրոնանամ 20-րդ համարին վրայ, որ կ'ըսէ. «Եթէ մեր սրտերը մեզ մեղադրեն, մենք գիտենք թէ Աստուած մեր սրտերէն մեծ է եւ ամէն բան գիտէ»։ Եթէ մեր սրտերը մեզ մեղադրեն։ Գիտէք, Աստուածաշունչը յաճախ սրտի մասին կը խօսի։ Եւ չեմ գիտեր, ձեզմէ որեւէ մէկը իր սիրտը տեսա՞ծ է։ Հետաքրքրական է, չէ՞։ Երբ կը խորհէի, կրկին եւ կրկին սրտի մասին կը խօսի, բայց մեզմէ ոչ մէկը մեր սրտերը տեսած ենք։ Եւ եթէ այսպէս սովորական մարդոց հարցնենք, այս աշխարհային մարդոց, երբ որ սրտի մասին կը խօսիս իրենց կամ իրենք սրտի մասին համոզում ունին, այսպէս կարծես խոր բարոյական համոզումներ ունին սրտի հետ կապուած։ Երբ սիրտ կ'ըսես իրենց, բարոյական համոզումներ եւ կապուածութիւններ ունին սրտի հետ։ Անոր համար յաճախ, երբ մարդոց կը հարցնես իրենց բարոյական կեանքի մասին, առաջին խօսքը որ կ'ըսեն. «Իմ սիրտս մաքուր է։ Իմ սիրտս մաքուր է»։ Իմ սիրտս բարի է։ Այսինքն, նոյնիսկ աշխարհային մարդիկ, երբ որ կը խօսիս իրենց բարոյականութեան մասին, իրենց կը խօսիս քրիստոնէական արժէքներու մասին, առաջին բանը որ կ'անդրադառնան եւ կ'ուզեն այսպէս կանգնիլ անոր վրայ, սիրտն է իրենց։ Եւ իրենց սրտին նկատմամբ ունին շատ լաւ համարում։ Բոլոր մարդկութիւնը իրենց սրտերուն վրայ մեծ համարում ունին, շատ մեծ համարում ունին իրենց սրտին վրայ, որ լաւ է, բարի է, մաքուր է։ Թերեւս մտածես, ուրկէ եկաւ այս համոզումը իրենց։ Ինչպէ՞ս եղաւ, որ այսպէս համոզուեցան։ Որովհետեւ իրենց կեանքը ամբողջական կերպով, լաւութիւններով, բարիքներով, Աստուծոյ թագաւորութեան վրայ կապուած էր։ Անոր համար իրենք այդ համոզումը ունեցան։ Ձեզի վստահեցնեմ, որ 100% ոչ։ Որովհետեւ երբ որ Երեմիա մարգարէութեան կ'երթանք եւ Երեմիա մարգարէութեան 17-րդ գլխուն 9-րդ համարին առջեւ կը կանգնինք, գիտէք հոն տեղ ինչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ. «Սիրտը ամէն բանէ խիստ, չար ու խաբեբայ է։ Զանիկա ո՞վ կրնայ ճանչնալ, ո՞վ կրնայ գիտնալ։ Մարգարէն կ'ըսէ, որ իմ սիրտս այնքան չար է եւ այնքան խաբեբայ է, որ ես որպէս մարդ չեմ կրնար ճանչնալ զանիկա։ Շատ լաւ։ Քիչ առաջ ձեզի նկարագրութիւն մը ըրի, որ մարդոց մտածելակերպը, մարդոց համոզումը իրենց սրտին վրայ շատ բարի է, շատ լաւ է, շատ մաքուր է։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ մարդուն սիրտը խիստ չար ու խաբեբայ է։ Եւ չկայ մէկը, որ կրնայ ճանչնալ եւ գիտնալ։ Կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Ես Տէրս սրտերը կը քննեմ, խորհուրդները կ'իմանամ»։ Աստուած է, որ սիրտը կը ճանչնայ, խորհուրդները կ'իմանայ եւ գիտէ սրտին վիճակը։ Ինչպէ՞ս եղաւ, որ մարդիկ Աստուծոյ խօսքին նկարագրութիւնը սրտին նկատմամբ մէկդի ձգեցին եւ եկան եւ համոզուեցան, թէ իրենց սիրտը բարի է, մաքուր է, շատ լաւ է։ Երբ որ ճշմարտութեան մասին կը խօսի Աստուծոյ խօսքը, Սատանան միշտ պատրաստ է անոր կեղծը հրամցնել։ Միշտ պատրաստ է։ Երբ որ մարդը իր կեանքին կը նայի, իր սրտին կը նայի, իր բարոյական կեցուածքին կը նայի, կը տեսնէ, որ իր կեանքին մէջ շատ եւ շատ ահաւոր տեսակէտով սխալներ, յանցանքներ եւ մեղքեր կայ։ Եւ որովհետեւ ատոնք կան, հաւանաբար մարդը պիտի գիտնայ, որ իր սիրտը մաքուր չէ, իր սիրտը բարի չէ։ Բայց գիտէ՞ք չարը ինչ կ'ընէ։ Չարին manipulation-ը ինչ է, գիտէ՞ք, որ որեւէ մէկ մարդ մը, որ այս աշխարհի վրայ է, որ գիտէ, որ իր սրտին մէջ կայ շատ մը չար բաներ, իր սրտին մէջ կայ շատ ահաւոր արարքներ, եւ անոնք խօսքով, նայուածքով, գործքով եւ վերաբերմունքով կը գործադրէ եւ կ'արտայայտուի։ Բայց կու գայ եւ Սատանան կ'ըսէ. «Նայիր, այսինչ օրը եւ այսինչ ժամուայ մէջ դուն լաւ բան մը ըրիր, բարիք մը ըրիր»։ Եւ որովհետեւ այդ լաւ եւ այդ բարիքը ըրիր, ես քու սրտիդ պատկերը, քու սրտիդ credit-ը պիտի ըսեմ, որ քու սիրտդ շատ լաւ է, քու սիրտդ շատ բարի է եւ քու սիրտդ շատ մաքուր է։ Ահաւոր սխալներէն եւ ահաւոր մեղքերէն մէկդի կանգնած կը բերէ եւ իր աչքին առջեւ կը հրամցնէ բարիք մը, լաւութիւն մը, որ ըրած էր, մէկու մը օգնեց, մէկու մը նիւթական օժանդակութիւն ըրաւ, մէկու մը բարոյական օգնեց, ժամանակ տուաւ, որեւէ մէկ բարիք մը։ Եւ այդ բարիքը կ'առնէ եւ կ'ըսէ, որ քու սիրտիդ կեցուածքը, քու սրտիդ credit-ը ինծի համար կախեալ է այս քու մէկ բարիքէդ։ Անոր համար, որեւէ մէկու մը հետ որ խօսիս եւ իրեն հարցնես իր անձին մասին, քեզի անպայմանօրէն կ'ըսէ, որ սիրտս բարի է եւ մաքուր։ Գիտե՞ս ինչու համար։ Որովհետեւ կայ տեղ մը որ, առիթի մը մէջ անձի մը լաւութիւն ըրած էր։ Եւ այդ լաւութիւնը Սատանան իրեն կ'ըսէ, որ սա քու credit-դ է։ Ես քեզ կը նայիմ այս քու բարիքիդ պատկերովը, դուն շատ լաւ մարդ ես, դուն շատ բարի մարդ ես, դուն շատ մաքուր մարդ ես, դուն լաւագոյն անձն ես։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ այդ օրը, այդ անձին, այդ պարագային մէջ օգնեցիր իրեն։ Հիմա կրնա՞ս հասկնալ, թէ ինչու մարդիկ իրենց անձին համար կ'ըսեն, որ բարի եմ, սիրտս մաքուր է։ Մէկ դէպք մը, բարեգործութիւն մը, բարի գործ մը բաւարար է, որ Սատանան այդ անձին համոզէ, որ դուն բարի ես։ Մէկ դէպք մը։ Աստուծոյ խօսքը քիչ առաջ որ կարդացի ձեզի, կ'ըսէ. «Մարդուն սիրտը խիստ չար ու խաբեբայ է»։ Անոր համար, երբ որ հաւատացեալը, որեւէ մէկ անձ մը կու գայ Քրիստոսի, Քրիստոսի կու գայ։ եւ կ'ապաշխարէ, Աստուած անոր նոր սիրտ կու տայ։ Կը յիշէք, երբ որ Դաւիթ մեծագոյն մեղքը գործեց իր կեանքի մէջ, եւ 51-րդ Սաղմոս, երբ որ կը կարդաս, այնտեղ կ'ըսէ. «Ով Տէր, իմ ներսիդիս նոր սիրտ մը ստեղծէ»։ Աստուած կ'ըսէ. «Ձեր քարեղէն սրտերը պիտի վերցնեմ եւ ձեզի մարմնեղէն, մսեղէն սիրտ պիտի տամ»։ Աստուած, երբ որ դուն կու գաս եւ իրեն կը մօտենաս, իր փրկագործութիւնը կ'ընդունիս, կը խոստովանիս, Աստուած քեզի նոր սիրտ մը կու տայ։ Երբ որ քեզի նոր սիրտ մը կու տայ, քու սիրտդ նոր բնութիւն ունի։ Ինչ կը վերաբերի հին պարագային համար, երբ որ Աստուած կ'ըսէ. «Մարդուն սիրտը խիստ չար ու խաբեբայ է»։ Հիմա ինչպէ՞ս իմ սիրտս, որ ես հաւատացեալ եմ, ինչպէ՞ս պիտի գործէ, ինչպէ՞ս պիտի աշխատի։ Կ'ուզեմ ասոր մասին ձեզի խօսիլ, որովհետեւ վերջերս, երբ որ կը խօսիմ շատերու հետ, կը տեսնեմ, թէ ինչպէս շատ անգամներ մենք մեր կեանքի մէջ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, կը զգանք այն ճնշուածութիւնը, երբ յատկապէս մեր կեանքի մէջ թերեւս կը պատահի սխալ մը, մեղք մը, յանցանք մը, որ կը կատարենք։ Եւ նայեցէք, Յովհաննէս Առաքեալ, երբ որ ձեզի ըսի, 20-րդ համարին վրայ պիտի կեդրոնանամ, կ'ըսէ. «Եթէ մեր սրտերը մեզ մեղադրեն», եթէ մեր սրտերը մեզ մեղադրեն։ Ուրեմն կայ պարագայ մը, որ մեր սրտերը մեզ կը մեղադրեն։ Եւ ձեզի ըսեմ, քիչ առաջ Սատանան, քիչ առաջ Սատանան անապաշխար անձի մը բոլոր մեղքերը եւ բոլոր յանցանքները մէկդի ձգելով, գտաւ բարիք մը, գտաւ լաւութիւն մը եւ զինք ուզեց արդարացնել այդ մէկով, չէ՞։ Հիմա, երբ որ դուն Քրիստոսի եկար եւ Քրիստոսը ընդունեցիր որպէս քու Տէրդ եւ Փրկիչդ, իր ուղղութիւնը քեզի հանդէպ կը փոխուի։ Դուն իր իշխանութենէն եւ իր թագաւորութենէն դուրս ելար եւ եղար Աստուծոյ թագաւորութեան մէկ զաւակը եւ ծառան եւ աղախինը։ Եւ հիմա, երբ որ քեզի կը նայի եւ կը տեսնէ, նայեցէք, չի նայիր քու կեանքիդ մէջ ըրած բոլոր հոգեւոր արարքներդ, ծառայութիւններդ, նուիրուածութիւններդ, զոհողութիւններդ, աղօթքի եւ ծոմապահութեան մէջ անցուցած ժամերդ, ասոնք իրեն երբեք չի հետաքրքրեր։ Սատանային համար ասոնք ոչ մէկը, եկեղեցի գալդ, փառաբանութեան մէջ Տէրը գովաբանելդ, օրհնելդ, Աստուծոյ թագաւորութեան նպաստ տալդ, նիւթապէս, ինչ որ կ'ընես, ասոնք ոչ մէկը իրեն համար նիւթ է։ Բայց երբ տեսնէ քու կեանքիդ մէջ, որ դուն սխալ մը եւ մեղք մը գործեցիր, կու գայ եւ քու սրտիդ վրայ դատապարտութեան ապրումները կը դնէ։ Անապաշխարին համար բոլոր մեղքերէն դուրս մէկ բարի գործ մը բաւարար է, որ զինքը արդարացնէ։ Իսկ քու կեանքիդ բոլոր նուիրուածութիւններուդ մէջ քեզմէ մէկ սխալ մը եւ մէկ յանցանք մը բաւարար է, որ քեզ դատապարտէ։ Այսպիսի խաբող, ստախօս, կեղծ անձնաւորութիւն մըն է Սատանան։ Եւ ի՞նչ կը պատահի մեր կեանքի մէջ, երբ որ մենք այս վիճակը կը զգանք մեր կեանքի մէջ, այս վիճակը կը սկսի մեր սրտին վրայ ճնշել յաճախ, որ այս սխալը գործեցի եւ այս մեղքը գործեցի, անիկա կը սկսի քու կեանքիդ վրայ, քու ապրումներուդ վրայ ճնշողութիւն եւ դատապարտութեան զգացում ստեղծել։ Հոս մեղադրանք կ'ըսէ, մեղադրանքը Սուրբ Հոգիին դրած վիճակն է, որ քեզ անդրադարձ տայ, որ սխալ մը ըրիր, բայց երբ որ Սատանան կ'ընէ, Սատանան մեղադրանք չի դներ, Սատանան դատապարտութիւն կը դնէ։ Եւ ուրկէ՞ գիտենք, որ դատապարտութիւն կը դնէ։ Հռոմէացիս 8-րդ գլխուն առաջին համարը կը յիշէք, ի՞նչ կ'ըսէ։ Իսկ արդ դատապարտութիւն չկայ Քրիստոս Յիսուսով եղողներուն։ Ինչո՞ւ համար Պօղոս առաքեալ այս խօսքերը կ'ըսէ։ Որովհետեւ շատ մը հաւատացեալներ, երբ մեղքի մը, սխալի մը մէջ կ'իյնան, որը կարելի է։ Քաջալերող չենք, բայց կարելի է։ Կարելի է։ Սատանան կու գայ եւ դատապարտութեան հոգին կը դնէ անոր վրայ։ Եւ ես կը տեսնեմ, թէ ինչպէս շատ անգամ հաւատացեալներ այդ դատապարտութեան զգացումին տակ կը սկսին իրենց հոգեւոր յարաբերութիւնը, Տէրոջ հետ իրենց հաղորդակցութիւնը կորսնցնել, անոնք բոլորը կը սկսին ազդուելու, նոյնիսկ իրենց յարաբերութիւնները իրենց շուրջի եղբայրներուն, քոյրերուն հետ, իրեն յարատեւութիւնը, եկեղեցի գալը եւ նման աղօթքի, Աստուածաշունչը սերտելու այս բոլոր հոգեւոր սովորութիւնները կը սկսին նահանջելու։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ կը զգայ ինքզինքը, թէ ինք այլեւս արժանի չէ, ինք այլեւս անարժան է, ինք այլեւս բանի մը չի ծառայեր, նորէն սխալ ըրաւ, նորէն ինկաւ այդ մեղքին մէջ։ Այս սխալը պէտք է չընէի եւ ըրի։ Եւ այդ մէկը սատանան կը սկսի բոլոր քու ծառայութիւններուդ եւ քու բոլոր հոգեւոր արարքներէդ մէկդի դնելով, այդ մէկ բանին վրայ կը սկսի քու կեանքիդ վրայ ճնշումներ դնելու։ Կ'ուզեմ այս մէկը հասկնանք, սիրելիներ, թէ սխալ մը քեզ դատապարտութեան չի տանիր։ Որքան ատեն որ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Իսկ արդ դատապարտութիւն չկայ Քրիստոս Յիսուսով եղողներուն, որոնք մարմնաւոր կերպով չեն քալեր»։ Չ'ըսեր՝ որոնք մեղք չեն գործեր։ Եթէ ըսէր՝ որոնք մեղք չեն գործեր, ես աստեղը այս նիւթը չէի վերցներ այսօր։ Այս նիւթի մասին չէի խօսեր։ Բայց կ'ըսէ՝ որոնք մարմնաւոր կերպով չեն քալեր։ Քու ընթացքդ հոգեւոր ընթացք է։ Դուն Քրիստոսի հետ հաշտուեցար, Տէրոջը հետ հաշտուեցար եւ իր ձեռքը բռնած կը քալես։ Կրնայ ըլլալ որ ճամբուն ընթացքին շեղում ունենաս, ձեռքը ձգես, սխալ մը ընես, այո, այն չի նշանակեր, որ դուն քու հոգեւոր ընթացքէդ մարմնաւոր ընթացքի վերածուեցար։ Դուն կը շարունակես քու երթդ Քրիստոսի հետ, բայց այն ընթացքին կ'իյնաս, ոտքդ կը վիրաւորուի, սխալներ կ'ունենաս, թերութիւններ կ'ունենաս, եւ անոնց հետ մէկտեղ քու հոգեւոր ընթացքդ կը շարունակուի։ Այդ ընթացքիդ մէջ ամէն անգամ որ սխալ կը գործես, անիկա քեզի դատապարտութիւն չէ։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Որովհետեւ Քրիստոս ներկայ է քու կեանքիդ մէջ, որպէս խաչեալ Յիսուս եւ որպէս իր ձեռքերը տարածած, իր արիւնը քու մեղքերուդ համար թափած, որպէս քու Տէրդ եւ քու Աստուածդ։ Եւ ամէն անգամ որ դուն կը սխալիս եւ մեղք կը գործես, ի՞նչ ունինք մենք։ Համարձակութիւն ունինք շնորհաց գահուն առջեւ երթալու։ Շնորհքի գահը կայ, որուն առջեւ դուն եւ ես կրնանք երթալ։ Եւ կրնանք այդ շնորհքի գահուն առջեւ թողութիւն ընդունիլ։ Կ'ըսէ, պէտք եղած ատենը օգնութիւն կը խնդրենք իրմէ, օգնութիւն կը ստանանք։ Ի՞նչ կարիք ունիս։ Մեղքերուդ համար հարց ունիս։ Մեղքերուդ հարցը, օգնութիւնը Տէրոջմէն քաւութիւնն է։ Եւ քու մեղքերուդ քաւութեան համար ինքը արիւնը թափեց, քու անցեալի մեղքերդ ներելու, քու ներկայ մեղքերդ ներելու, քեզի լաւ ուրախ լուր մըն ալ ունիմ, քու գալիք մեղքերդ ալ ներելու։ Բոլորը Քրիստոսի բերած զոհագործութեամբ ներուած են, փառք իր սուրբ անուանը։ Անոր համար դուն դատապարտութեան տակ չես։ Մի նայիր այն չարը, որ կու գայ եւ դատապարտութեան հոգին վրադ կը ծանրացնէ։ Գիտէ՞ք, սիրելիներ, ձեզի այս մէկը ըսեմ, ինչո՞ւ համար սատանան կու գայ եւ կ'ուզէ դատապարտել քեզի։ Գիտե՞ս ինչու համար։ Որովհետեւ ինչ որ ունի, անիկա կու տայ քեզի։ Ինչ որ իր վրայ է, իր մէջն է, անիկա կու տայ քեզի։ Իր վրայ դատապարտութիւն կայ։ Գիտէ՞ք ինչ է այդ դատապարտութիւնը, որ յաւիտեանս յաւիտենից կրակէ եւ ծծումբէ լիճին մէջ պիտի այրի։ Ինք դատապարտուած է։ Եւ երբ որ դատապարտուած է եւ քեզի կու գայ, իրմէ եկած բանը շնորհք չի կրնար ըլլալ։ Ինքը շնորհքէ զուրկ է, ինքը շնորհքէ հեռու է, ինքը դատապարտութեան տակ է եւ դատապարտութիւն պիտի տայ քեզի։ Կը տեսնէ՞ք իր գործելակերպը։ Եւ ամէն անգամ որ քեզի կու գայ եւ դատապարտութեան հոգին կը դնէ, սա բանը կ'ուզեմ որ լսես, իմանաս եւ մտքիդ մէջ պահես։ Հաճիս ուշադրութեամբ լսէ։ Ամէն անգամ որ կու գայ եւ քեզ մեղքի պատճառաւ կը դատապարտէ, իրեն դարձիր եւ ըսէ. «Դուն, երբ երկինքն էիր, Աստուծոյ փառքին առջեւ, այնտեղ սրբութիւն կար, արդարութիւն կար, ճշմարտութիւն կար, աստուածային մթնոլորտ կար, մեղք չկար, անօրէնութիւն չկար, սրբապղծութիւն չկար, եւ դուն այս մթնոլորտի մէջ չկրցար առանց մեղքի կենալ, չկրցար առանց մեղքի ապրիլ։ Դուն այս բոլոր բարիքներուն մէջ, այս սրբութեան մթնոլորտի մէջ մեղք գործեցիր։ Ես այս աշխարհի մէջ անարդարութեան մէջ կ'ապրիմ, սրբապղծութեան մէջ կ'ապրիմ, հոգեւոր չէ, պիղծ մթնոլորտի մէջ կ'ապրիմ, ճշմարտութեան փոխարէն կեղծ եւ սուտ եւ բան կայ։ Եւ այս երկրի մէջ եւ այս մթնոլորտի մէջ ես կ'ապրիմ Քրիստոսի հետ, ջանալով առանց մեղք գործելու»։ Իրեն յիշեցուր, որ ես քեզմէ շատ աւելի բարձր եմ։ Ես քեզմէ շատ աւելի յաջողակ եմ։ Ինչո՞ւ համար յաջողակ եմ, որովհետեւ քու մեղքիդ պատճառաւ Աստուծոյ դատաստանը եւ դատապարտութիւնը քու վրադ իջաւ։ Բայց երբ ես մեղք կը գործեմ, Քրիստոսի շնորհքը իմ վրաս կ'հասնի, եւ ես փրկութիւն եւ ազատագրութիւն ունիմ։ Հալելույա։ Այդ խայտառակ սատանան այսպիսի կեղծ բաներ կ'ընէ։ Աշխարհի մարդոց կ'արդարացնէ, Քրիստոսի եկեղեցիին կը դատապարտէ։ Այսպէս է։ Այսպէս է։ Անոր համար կ'ուզեմ գիտնաս, սիրելիներ, սիրելիս, որ երբ որ դուն սխալի մէջ ես եւ յանցանք մը ունեցար, կրնաս նայիլ շնորհքի գահը։ Յիսուս, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ուստի ալ համարձակութիւնով մօտենանք շնորհաց գահուն առջեւ»։ Համարձակութիւնով։ Գիտես, երբ որ կ'երթաս շնորհքի գահուն առջեւ, գնա որպէս Աստուծոյ որդին, Աստուծոյ աղջիկը, դուստրը։ Գլուխդ ծուռ մի երթար, որպէս թէ ծառայ, գերի, մեղաւոր։ Գնա իր առջեւը քու ինքնութիւնովդ, որ դուն իր զաւակն ես, ինք քեզ ծնաւ, ինք քու Աստուածդ է, ինք իր կեանքը քեզի համար տուաւ։ Գնա, ինչ բանի համար պէտք ունիս, կ'ըսէ, շնորհաց գահուն առջեւ, որպէսզի ողորմութիւն ընդունինք եւ շնորհք գտնենք։ Ինչ բանի մէջ ողորմութեան կարիք ունիս, ինչ բանի մէջ շնորհքի պէտք ունիս, մեզ օգնելու համար, կ'ըսէ։ Դուն կ'երթաս այդ շնորհքի գահուն առջեւ եւ քեզի համար available է Աստուծոյ ողորմութիւնն ու շնորհքը։ Սատանան չունի այդ մէկը։ Անոր համար, որ ինչ որ իր մէջը կայ, դատապարտութիւն, անիկա է որ քու վրադ կ'ուզէ ծանրացնել, իրը կ'ուզէ քեզի տալ, իրեն ըսէ. «Thank you, քեզի թող մնայ։ Ես շնորհքով փրկուած եմ, ես շնորհքով Քրիստոսի արիւնով սրբուած եմ, մեղքերս քաւուած է»։ Ամէն։ Ամէն։ Հալելույա, հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Կը կարծե՞ս, որ Աստուած, երբ որ դուն սխալ մը ըրիր, մեղք մը գործեցիր, սատանային պէս է, սատանան, երբ որ մէկ սխալ մը կ'ընես, կը դատապարտէ։ Ի՞նչ կը կարծէք Աստուծոյ նկատմամբ։ Գիտէ, որ Ադամ եւ Եւա այդ Եդեմի պարտէզին մէջ պիտի սխալէին, դուրս պիտի ձգուէին, եւ մենք մեղանչական մարմին պիտի առնէինք։ Աստուած գիտէր, անշուշտ գիտէր։ Ինքն էր, որ մեզ ստեղծեց։ Եւ երբ որ գիտէր, որ մենք մեղանչական մարմին ունինք եւ եթէ մէկ հատ սխալ մը ընենք, մեզ պիտի դատապարտէ, երբեք։ Չեմ գիտեր ձեզմէ ովքեր ծնողք են, մեծ մասը ծնողք են։ Երեւակայեցէք զաւակներէդ մէկը սխալ մը ընէ։ Սուտ մը խօսեցաւ։ Հայհոյանք մը բերնէն ելաւ։ Իրեն ըսես. «Կորսուիր աչքիս առջեւէն։ Դուն այլեւս իմ զաւակս չես»։ Քեզի չեմ ճանչնար այլեւս։ Կամ կը բռնես, կը տանիս իրեն ուրիշին որդեգրութեան կու տաս։ Կա՞յ մէկը, մայր մը, հայր մը, որ անանկ կ'ընէ։ Ի՞նչ կը կարծես, ի՞նչ կը կարծես մեր Տէրը, մեր Աստուածը, մեր Հայրը, հը՞։ Կը կարծես, որ եթէ մենք, որ մարմնաւոր ենք, զաւակներուս նմանը չեկան, բայց չեղա՞ւ կեանքերնին մէջ, որ սխալներ ունեցան, ունեցան։ Օր մը իրենց հանդէպ իմ օրհնութեանս խօսքը չի դադրեցաւ, շարունակեցի օրհնելու իրենց։ Ամէն անգամ, որովհետեւ եթէ ես մարմնաւոր եմ եւ իմ զաւակներուս գիտեմ, որ կրնան իյնալ եւ ելլել, ուր մնաց քու երկնաւոր Հայրդ։ Աստուած դատապարտող Աստուած չէ։ Դատաստան տուող Աստուած չէ։ Մանաւանդ երբ դուն իր զաւակն ես։ Զինք ընդունած ես որպէս քու Տէրդ եւ քու Փրկիչդ, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս։ Սատանային գործը այս է։ Ամէն անգամ այդ նոյնիսկ անցեալի մէջ ըրած սխալ մը կ'ըլլայ։ Անցեալի մէջ։ Շատ անգամ մտքիդ կը բերէ եւ կ'ուզէ դատապարտութեան այդ ապրումները վերակենդանացնել, վերապրեցնել քեզի։ Գիտէք, երբ որ կը կարդանք Յիսուս եւ իր աշակերտները, 12 աշակերտներուն մէջ ամենէն active-ը, ամենէն այսպէս գործօնը, ամենէն խօսողը, ամենէն նուիրուողը, ամենէն նետուողը Պետրոս առաքեալն էր։ Եւ Պետրոս առաքեալ անանկ այդպէս մէկը ըլլալով մէկտեղ, այդպէս մէկը ըլլալով մէկտեղ, ամենէն շատ թերեւս առաքեալներուն եւ աշակերտներուն մէջ ամենէն շատ ինքը սխալներ ըրաւ եւ մանաւանդ որ արձանագրուեցաւ։ Երբ Յիսուս կը խօսէր իր չարչարանքներուն մասին եւ խաչելութեան մասին, կանչեց, ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ընես։ Չըլլայ այսպէս բան մը քեզի»։ Սկսաւ իրեն խելք տալու, Յիսուս դարձաւ իրեն, ըսաւ. «Ետիս գնա, սատանայ»։ Աս տղան լսեց այս խօսքը։ Հիմա գիտէք, չեմ գիտեր, եթէ Պետրոս առաքեալ հիմա երկնքէն կը տեսնէ եկեղեցիները եւ քարոզիչները, հովիւները, փասթորները, որոնք կը քարոզեն, եւ ամէն անգամ որ Պետրոս առաքեալի մասին քարոզելու սկսեն, Պետրոս առաքեալ վերէն կ'ըսէ. «Էյվախ, նորէն որ մէկ յանցանքս, որ մէկ ամօթս, որ մէկ մեղքս նորէն պիտի յիշեն»։ Թէ Յիսուս ինծի ըսաւ. «Ետիս գնա», կամ այս կիրակի պիտի խօսինք Պետրոս առաքեալի ուրացումի մասին, թէ ինչպէս Յիսուսին ուրացաւ երեք անգամ, անիծեց իրեն, վախկոտութեան մասին, կամ թէ Յիսուսի յարութենէն ետք ամէն ինչ ձգեց եւ ըսաւ, որ ես կ'երթամ եւ իմ գործիս կը վերադառնամ։ Ամէն անգամ որ Պետրոս առաքեալ երկինքէն եկեղեցիներուն մտիկ կ'ընէ, աման, կ'ըսէ, միայն իմ մասիս մի քարոզէք։ Իմ կեանքիս մասին մի քարոզէք, կշտացայ, լեցուեցաւ ականջներս։ Գիտէք, այս մարդը, եթէ երեւակայեցէք, երկրի վրայ այսպիսի ապրումներ ունեցաւ։ Այսպիսի ապրումներ ունեցաւ։ Եւ Յիսուս վերջին անգամ, երբ որ իրեն խաչելութեան կ'երթար, ըսաւ, որ հաւը երկու անգամ չխօսած, դուն ինծի երեք անգամ պիտի ուրանաս։ Եւ մենք գիտենք ինչպէս իրականացաւ, չէ՞։ Ի՞նչ կը կարծէք, որ այդ մէկը Պետրոս առաքեալին վրայ տպաւորութիւն ձգեց, ի՞նչ կերպով ազդեց իրեն վրայ։ Ան ինչ որ կը խօսիմ ձեզի, դատապարտութեան զգացումները, գիտէք ինչու համար կ'ըսեմ ասիկա։ Չէ գրուած, բայց կ'ենթադրեմ, կ'եզրակացնեմ, որովհետեւ ըսաւ, որ ես ամէն ինչ կը ձգեմ, եւ գնաց կրկին ձկնորսութեան։ Իր առաջուայ կեանքին գնաց։ Ըսաւ, որ ինծի համար վերջացաւ, Յիսուս անունով անձի մը կեանքը, պատմութիւնը վերջ գտաւ։ Մանաւանդ որ ես, որ իրեն 3 տարի եւ plus հետեւեցայ, ամենէն կարեւոր ժամանակին մէջ, երբ որ պէտք է կանգնէի եւ ըսէի, որ այո, ես այս անձին աշակերտ եմ, հետեւորդ եմ, գացի եւ զինքը ուրացայ, ուրացայ, ըսի չեմ ճանչնար եւ վերջին անգամ ալ անիծեցի իրեն, ըսելով, որ զինք բնաւ չեմ ճանչնար։ Այլեւս ես այս մարդուն պատմութեան մէջ ըլլալ չեմ ուզեր։ Վերջացաւ, ձգեց գնաց։ Սատանային ծրագիրն է ասիկա։ Դատապարտութեան հոգին ձգեց։ Նայեցէք, չըսաւ իրեն, որ դուն որքան զոհողութիւն ունեցար, երբ որ Յիսուսի հետ կը քալէիր, ընտանիքդ ձգեցիր, կողակիցդ ձգեցիր, զաւակներդ, քու բիզնեսդ, քու ամէն ինչը ձգեցիր, իրեն հետ գիւղէ գիւղ, քաղաքէ քաղաք շրջեցար։ Ամէն բան որ Պետրոս առաքեալ ըրաւ դրական, ոչ մէկը յիշեցուց սատանան, եկաւ իրեն ըսաւ, որ դուն իրեն ուրացար։ Դատապարտութեան հոգին։ Երբ որ դատապարտութեան հոգին դրաւ, Պետրոս առաքեալ ձգեց։ Գիտէ՞ք վտանգը ինչ է, մեծագոյն վտանգը։ Երբ դատապարտութեան հոգիին տակ կը մնանք, շատ անգամ կը յուսահատինք եւ կը յանձնուինք։ Եւ ասիկա է ճիշդ չարին փլանը։ Այս է ճիշդ չարին փլանը, որովհետեւ քեզի կը համոզէ, որ Աստուած ալ քեզի այդ նայուածքով կը նայի, որովհետեւ քեզի կ'ըսէ, որ դուն որ այս մարդուն հետ 3.5 տարի քալեցիր, կերար, խմեցիր, հրաշքները, նշանները տեսար, քարոզները լսեցիր, մէկ վայրկեանի մէջ զինքը ուրացար, ամօթ քեզի, դուն դատապարտութեան արժանի ես։ Երբ որ իմ հայրս իր 35 տարեկանին մեղսալից կեանք կ'ապրէր եւ օդանաւով կը վերադառնար Սպանիայէն, Լաս Պալմասէն դէպի Ափրիկէ իր գործի տեղը, կ'ըսէ, մէկ ամիս գացինք եւ այդ Լաս Պալմասի մէջ ամէն տեսակ մեղք եւ անօրէնութիւն գործեցինք։ Եւ երբ որ ես կը վերադառնայի, օդանաւին մէջ ձայն մը ինծի այսպէս կը խօսէր հետս. «Սարգիս, եթէ հիմա այս օդանաւը իյնայ եւ դուն մեռնիս, քու հոգիդ ո՞ւր պիտի երթայ»։ Եւ երբ որ ես սկսայ տառապելու, պայքարելու, քրտնելու, եւ իմ բոլոր տրամադրութիւնս խանգարուեցաւ, եկաւ եւ ինծի ըսաւ չարը. «Քեզի փրկութիւն չկայ, որովհետեւ դուն ամէն բան գիտնալով ըրիր»։ Սատանան անպայմանօրէն կերպ մը, միջոց մը, ձեւ մը կը գտնէ, որ քեզ ըսէ, որ քեզի փրկութիւն չկայ։ Դուն դատապարտութեան տակ ես եւ ոչ թէ շնորհքի տակ։ Այս է իր strategy-ն, քոյրեր, եղբայրներ, կ'ուզեմ հասկնանք։ Ասիկա չեմ ըսեր, որպէսզի ձեզի license տամ, որ մեղք գործէք։ Անոր համար չեմ ըսեր։ Բայց եղած է, որ ամենէն լաւագոյնը ընող երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, երբ մեղքի մը մէջ կ'իյնան, եւ եթէ երբեմն ատիկա իրենց կեանքի մէջ կը կրկնուի, կը յուսահատին, կը յանձնուին եւ կը լքեն եւ կ'երթան, ինչպէս որ Պետրոս առաքեալ։ Նայեցէք, լաւ բանը ինչ է, որ երբ որ Պետրոս գնաց, Յիսուս ետեւէն գնաց։ Յիսուս ետեւէն գնաց։ Գնաց եւ գտաւ իրեն։ Իր գործի ձախողութիւնը յաջողութեան վերածեց։ Գիշերը ամբողջ ձուկ չէր որսացած եւ մէկ ուռկանը նետելով 153 հատ խոշոր ձուկ որսաց։ Երբ որ ծովեզերք եկան, տեսան, որ հոնտեղը Յիսուս խորոված պատրաստած էր եւ անոնց վրայ ձուկեր կար, ըսաւ. «Բերէք այդ ձեր նոր որսացած ձուկերէն եւ անոր վրայ դրէք»։ Եւ ամէնը կերան եւ խմեցին։ Նայեցէք, Յիսուս չի գնաց իրեն, երբ որ տեսաւ, ըսաւ, որ ամօթ քեզի։ Չամչցա՞ր այս քու ըրածէդ։ Իրեն յաջողութիւն տուաւ, իրեն ճաշ պատրաստեց։ Վերջն ալ կանչեց եւ հետը սկսաւ խօսելու։ «Ինծի կը սիրե՞ս, Պետրոս։ Ինծի կը սիրե՞ս, Պետրոս։ Անոնցմէ աւելի կը սիրե՞ս»։ Նայեցէք, սա է շնորհքը, որուն մասին կը խօսինք։ Աստուած շնորհքով կը մօտենայ։ Եթէ ես որպէս հայր իմ զաւակի սխալը իրեն դուրս վտարելու եւ իր որդեգրութեան, ըսեմ, որդի ըլլալու հանգամանքէն դուրս չեմ թափեր, չեմ զրկեր իրեն, որքան աւելի մեր երկնաւոր Հայրը շնորհքի Աստուած է։ Անոր համար կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, օրէնքը մէկ սխալով դատապարտեց, բայց շնորհքը շատ յանցանքներէ մեզ արդարացուց։ Սատանային տեսակէտը այս է. մէկ սխալով քեզ դատապարտէ, իսկ Աստուած շատ սխալներու մէջ մէկտեղ քեզ պատրաստ է շնորհք ցոյց տալու։ Գնաց գտաւ Պետրոսը եւ կրկին զինք շահեցաւ։ Կ'ուզեմ ասիկա ըսել, եթէ որեւէ մէկ սխալ մը կայ, մանաւանդ երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, եւ որոնք ինծի կը լսէք, եւ կան սխալ մը, որ կեանքիդ մէջ թերեւս կը պայքարիս, կը յաղթես, յաջողութիւններ կը ձգես, բայց յանկարծ կը պատահի, որ նորէն անոր մէջ կ'իյնաս եւ կը զգաս, որ դատապարտութեան հոգին եկաւ, դարձիր իրեն, ըսէ, դուն Աստուծոյ փառքին ներկայութեան առջեւ մեղք գործեցիր։ Ես այս պիղծ աշխարհի մէջ կը փորձեմ սրբութեան կեանքը ապրիլ։ Եւ իմ Աստուածս շնորհքի Աստուած է, եւ իմ Աստուածս միշտ բազկատարած ինծի կը սպասէ։ Անոր համար կ'ըսէ, շնորհաց գահուն առջեւ համարձակութիւնով երթանք։ Համարձակութիւն կը նշանակէ, որ գլուխդ վեր բռնէ, բարձր բռնէ, գիտնալով որ քու Տէրդ է, քու Աստուածդ է, քեզ դատապարտողը չէ, քեզ շնորհք տուող Աստուածն է։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Անոր համար Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Իսկ արդ դատապարտութիւն չկայ Քրիստոս Յիսուսով եղողներուն»։ Դուք, եղբայրներ եւ քոյրեր, բոլորդ, դատապարտութիւն չկայ, որովհետեւ դուք մարմնաւոր կերպով, աս աշխարհին սկզբունքով չէք քալեր։ Դուք հոգեւոր սկզբունքով կը քալէք։ Եւ այդ հոգեւոր ճամբորդութեան մէջ թերեւս կ'իյնաք, թերեւս կը վիրաւորուիք։ Տակաւին Աստուծոյ շնորհքը ձեր վրայ է եւ դատապարտութեան տակ չէք։ Դատապարտուած չես։ Եթէ վերնագիր մը կրնանք դնել, Լեւոն, դատապարտուած չես։ Դուն դատապարտուած չես։ Կրնա՞ս հաճիս ըսել. «Ես դատապարտուած չեմ։ Ես շնորհքով արդարացած եմ Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ»։ Հալելույա, փառք իրեն։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Գիտէք ինչու համար Յիսուս քեզ չի դատապարտեր։ Նոյնիսկ երբ որ տեսաւ, որ դուն սխալի մէջ ես, սխալ կը գործես։ Քիչ առաջ ըսի, Սատանան երբ որ քեզ կը նկարագրէ իր մտքին մէջ, քեզ կը նկարագրէ իր մտքին մէջ, կը նայի քու կեանքդ, քանի տարեկան ես, 20, 30, 40, 50, եւ ամենէն ամօթալի մէկ պարագադ, որ ըրած ես, սխալ մը ըրած ես, մէկն ալ չէ տեսած, կ'առնէ ատիկա եւ ինքը ֆրէյմ կ'ընէ եւ այդ պատկերդ ֆրէյմին մէջ կը դնէ։ Ամէն անգամ որ քեզի կը մօտենայ, քեզի ցոյց կու տայ այդ պատկերը։ Գիտէք, երբ որ Յիսուս Պետրոսին նայեցաւ, կը յիշէք, երբ որ երեք անգամ ուրացաւ, կը կարդանք Աւետարանին մէջ, որ կ'ըսէ. «Յիսուս դարձաւ եւ անոր նայեցաւ»։ Պետրոսին նայեցաւ։ Եւ երբ որ Պետրոս տեսաւ, որ Յիսուս իրեն կը նայի, զղջաց։ Ձեզի ըսեմ, ինչ յայտնութիւն ունիմ այդ նայուածքի մասին։ Յիսուս, երբ որ դարձաւ Պետրոսին նայեցաւ, չնայեցաւ որպէս թէ ինքը երեք անգամ զինք ուրացող է։ Գիտէք ինչպէս տեսաւ իրեն։ Տեսաւ թէ ինչպէս Պենտեկոստէէն ետք 3000 հոգիի կը քարոզէ, եւ այդ 3000 հոգին Տէրոջը կու գայ։ Աստուած քու կեանքիդ մէջ լաւագոյն դէպքը եւ պատկերը կ'առնէ, ֆրէյմ կ'ընէ, եւ ամէն անգամ որ դուն ինքը քեզի կը նայի, այդ ֆրէյմի մէջէն կը նայի, գիտէ որ քու potential-դ ինչ է, գիտէ քու ընելիքդ ինչ է, գիտէ քու զօրութիւնդ ինչ է, գիտէ քու կարողութիւններդ ինչ են, եւ գիտէ որ ինչպէս կրնաս դուն թագաւորութեան մէջ մեծ գործեր ընել։ Այդ պատկերը ֆրէյմ կ'ընէ եւ իր առջեւը ընէ։ Աստուած երբ որ հիմա քեզի կը նայի, կեանքիդ ամենէն լաւ, յաջողակ, վերելք եղող պատկերով քեզի կը նայի։ Այսպէս է Աստուած։ Անոր համար ետեւէն գնաց։ Ո՞ւր կ'երթաս, Պետրոս։ Այս խճողումին մէջ կ'ըսեն, ո՞ւր կ'երթաս։ Եկուր, եկուր։ Ես տեսայ քեզի Պենտեկոստէի օրը ելար, հազարաւորներու քարոզեցիր եւ 3000 հոգի եկեղեցիին միացան, ես քեզի ատիկա կը տեսնեմ։ Դուն աս ես, եկուր, ուրացար, անիծեցիր, it's okay, քու պատկերդ այս է, Աստուած քեզ այսպիսի։ Հիմա կ'ուզեմ այսպէս ընես, քոյրս եւ եղբայրս, յիշէ կեանքիդ մէջ ամենէն յաջողակ, հոգեւոր կեանքիդ մէջ ամենէն բարձր եւ վեհ մէկ պատկերը, որ այսպէս երբ որ յիշես, պատիւ կը զգաս, կ'ըսես որ այդ օրը տարբեր էր, եա։ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ զգացի որ իմ լաւագոյնս ըրի, բոլոր ուժս, բոլոր կարողութիւնս Սուրբ Հոգիին միջոցաւ գործեցի եւ շատ լաւ արդիւնք տուաւ։ Կ'ուզեմ որ այդ մէկ պատկերը յիշես հիմա։ Okay։ Այդ պատկերն է որ Աստուած frame ըրած է քեզի համար։ Եւ ամէն անգամ որ քեզի կը նայի, այդ պատկերին ընդմէջէն կը նայի։ Երբեք անկէ վար մի իջներ, մի նայիր չարին, որ դատապարտութեան բանով, պատկերովդ frame ըրած է, եւ ամէն անգամ քեզի կու գայ, ամէն անգամ որ այդ պատկերը քեզի կը բերէ, հրամցուր իրեն, ըսէ, նայ, աս է իմ բուն պատկերս։ Կը յիշե՞ս այս օրը, որ յաջողութիւն ունեցայ, Տէրը ինծի գործածեց եւ քու գլուխդ ճզմեցի, ոտքիս տակ առի քեզի։ Կը յիշե՞ս, որ ես յաղթութիւն ունեցայ չարին եւ քու թագաւորութենէդ մարդիկ Տէրոջը դարձան։ Իմ պատկերս այս է։ Փոխէ պատկերդ։ Մի ընդունիր չարին դատապարտուած պատկերը, ընդունիր Տէրոջը շնորհքի պատկերը, որ քեզի համար ունի։ Ամէն։ Ամէն, քոյրեր, եղբայրներ, բան մը առինք այսօր։ Կրնայ քու կեանքդ եւ քու տեսողութիւնդ փոխուիլ այսօրուընէ սկսեալ քու անձիդ նկատմամբ։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Տէր, շնորհակալ ենք քեզի այս օրուան համար։ Փառք քեզի, ով Տէր։ Քու խօսքդ կենդանի է եւ զօրեղ է, ով Տէր, որ կը հասնի մինչեւ սիրտն ու խորհուրդները եւ ծուծը եւ կը բաժնէ, ով Տէր։ Այո, խօսքդ կը բաժնէ, Տէր, ճշմարտութիւնը կեղծէն, սխալը ճշմարիտէն, սրբութիւնը պիղծէն, փառք ըլլայ քեզի։ Կը մերժենք, Տէր, չարին բոլոր ազդեցութիւնները, անոր բերած բոլոր, Տէր, պատկերները։ Գիտենք, որ դատապարտութեան տակ չենք։ Քու շնորհքիդ տակն ենք, Յիսուս։ Փառք ըլլայ քեզի։ Կը ստանանք այդ պատկերը, որ մեզի, Տէր, կը նայիս անոր ընդմէջէն։ Եւ Տէր, այսօր մենք կ'ուզենք անիկա տեսնել մեր անձին ուղղութեամբ, որպէսզի կարենանք ասկէ ետեւ համարձակութիւն եւ վստահութիւնով մօտենալ շնորհաց գահուդ առջեւ։ Շնորհակալ ենք քեզի, Տէր, փառք ըլլայ քեզի։ Օրհնէ եղբայրներս եւ քոյրերս, ներկաները։ Օրհնէ բոլոր անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, որ բոլորը իրենց, Տէր, երկիրներուն, իրենց քաղաքներուն մէջ օրհնես եւ գործածես փառքիդ եւ թագաւորութեանդ համար։ Փառք ըլլայ քեզի, ով Տէր։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Շնորհքը ձեր բոլորին հետ։